Mathematical symbols in English and Assamese. Symbol English Assamese. Symbol parenthesis grouping Assamese horu bondoni. Symbol brackets Assamese bandoni ba bondoni. Symbol braces grouping Assamese dhonu bondoni. Symbol infinity Assamese অসীম. Symbol percent Assamese শতাংশ. Symbol divided by Assamese হৰণ. Symbol multiplied by পূৰণ. Plus যোগ মাইনাস বিয়োগ. প্লাস মাইনাস যোগ বিয়োগ পাই. Assamese পাইৰ মান 3.14159 is greater than তুলনামূলকভাৱে ডাঙৰ. is less than তুলনামূলকভাৱে সৰু. is equal to সমান. is not equal to সমান নহয়. is greater than or equal ডাঙৰ বা সমান. is less than or equal সৰু বা সমান. is similar to সদৃশ্য. belongs to অন্তৰ্ভুক্ত. implies সূচায়. for all সকলো. empty set শূন্য. থিতা Assamese থিতা. triangle or delta Assamese ত্রিভুজ বা ডেল্টা. perpendicular লম্ব. right angle সমকোণ. angle কোণ. point দশমিক. is to অনুপাত. therefore এতেকে বা গতিকে. লাইন AB রেখা. সেগমেন্ট AB রেখাখণ্ড. রে AB রশ্মি. Please subscribe for more videos.